Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэ медико-социальнэ экспертизэм и хэщӏапӏэм щызэхэтащ хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм къикӏа ӏэщӏагъэлӏхэр зыхэта конференцыр. Вакӏуэжылэ и деж федеральнэ программэм хэту зыгъэпсэхупӏэ паркышхуэ яухуам хуабжьу щогуфӏыкӏ къуажэдэсхэр. Еджакӏуэхэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманыр здагъакӏуэхэм ящыщщ Адыгэ-Хьэблэрэ Малый Зеленчукрэ щыӏэ лагерхэр. Щӏыпӏэ зызыгъэзащӏэ хъукумэтым и медико-социальнэ экспертизэм и ӏуэхущӏапӏэхэм я зэдэлэжьэныгъэм ехьэлӏа практическэ конференц мы махуэхэм Черкесск и деж зэхэтащ. Абы къекӏуэлӏат Урысейм щыӏэ федеральнэ бюром и эксперт нэхъыщхьэхэри, ахэр дэфтэркӏэ къызэгъэпэщари нэгъыщэу гъунэгъу хэгъуэгум и лэжьакӏуэ зэхуэмыдэхэри. Мыбы щытепсэлъыхьащ цӏыхухэм я узыншагъэм ехьэлӏа социальнэ щӏэгъэкъуэныгъэр нэхъ тэмэму къызэгъэпэщыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэм. Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэ медико-социальнэ экспертизэм и зэхэт унэтӏыныгъэм и дохутыр Глохэ Джульетэ къызэрыджиӏамкӏэ, мы конференцыр хуабжьу щхьэпэ хъуащ гъунэгъу бюрохэми ди хэгъуэгуми щыпсэухэр тыншынымкӏэ. Ахэр пандемием и зэманым къахудэхуа ӏуэхугъуэ куэдым къыдэкӏуащ. Апщыгъуэм зэхыхьэр гъэмэщӏэн хьисэпкӏэ къагупсысат онлайн щӏэплъыкӏыныгъэхэр. Абы нэхъ жыджэр ищӏащ экспертхэри, узыфэр зыгъэнаӏуэ дохутырхэри. Лъэныкъуитӏым я зэдэлэжьэныгъэ куум къыхэкӏыу иджы теувэпащ а онлайн щӏэплъыкӏыныгъэм. Мис аращ конференцым нэхъыщхьэу зыщытепсэлъыхьари. Сыкъызэреплъымкӏэ, хуабжьу купщӏэшхуэ хэлъщ, сыту жыпӏэмэ, ди зэдэлэжьэныгъэр псоми гурыӏуэгъуу, псоми къыгурыӏуэу, зэгурыӏуэу зы ӏуэху длэжьынращ зи ӏуэху дитри. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ икӏи къыдэхъулӏа хуэдэу къысщохъу нобэрей ди конференцэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и илъэсищэм хуэкӏуэу зэрахьа ӏуэхугъуэфӏхэм къыдэкӏуэу Адыгэ-Хьэблэ районым хыхьэ Вакӏуэ-Жылэ къуажэм деж щекӏуэкӏ зыгъэпсэхупӏэ паркым и ухуэныгъэри и кӏэм нос. Абы и инагъыр щӏегъу гектаритӏым. Тралъхьагъэхэщ мывэ, фэ лъэгухэр. Сабий джэгупӏэри зэтрагъэпсыхьащ. Къэнэжар тетӏысхьэпӏэхэр гъэувынымрэ жэщым зыгъэнэхур гъэпсынымрэщ. Къинэмыщӏауи, мазищым и кӏуэцӏым къриубыдэу зэрагъэзэхуэжыпхъэщ Хэку зауэ иным хэкӏуэдахэм я фэеплъ сынри. Къуажэдэсхэм иджыри плъапӏэ куэд яӏэщ. Еджапӏэщӏэ хуэныкъуэщ, щӏэнхабзэмкӏэ унэ, нэгъуэщӏ гуэрхэри хуаухуэну гулъытэ щыӏэщи, абы поплъэ. Нобэкӏэ программэфӏым хиубыдэу я насып къихьа паркым хуабжьу щогуфӏыкӏ къуажэм щыпсэухэр. Цӏыхум загъэпсэхуну парк хъарзынэ тхуаща. Тхьэр арэзы къыхухъу зипкъ къикӏам руководство райони, руководство республики. Цӏыхур зэхуэсын, зэрылъагъун, зэкӏэрысын сабийхэм я гъусэу. Качели, карусели псори тхуагъэува. Джы сабийхэр къокӏуэри мэджэгухэ, карусельхэм йощэ, качеляхэм йощэхэ, паркыр ягу ирихьащ. Дэ сигу ирохьыр сыпсэуну, къуажэр къуажэфӏ, псори цӏыхуфӏхэ, дэсы хъуари ди къуажэм. Тхьэмахуэ кӏуам медицинэм и лэжьакӏуэхэм я ӏэщӏагъэ махуэщӏыр ягъэлъэпӏащ. Абы ирихьэлӏэу фи пащхьэ идолъхьэ медицинэм илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ къулыкъу хуэзыщӏа, иджы жьыщхьэ махуэу тӏысыжа Хьэбэз щыщ Хьэжыхэ Аминат теухуа теплъэгъуэр. Нобэ а бзылъхугъэр и нэхъыбэм къызэрацӏыхур къихьурэ ипӏа сабийхэмкӏэщ. Абы теухуауэ ди телекомпаниеми мызэ-мытӏэуи нэтынхэр трищӏыхьащ. Джатэхэ я пхъурылъху хьэбэздэс Хьэжы Аминат и гъащӏэр дохутыру лажьэурэ кърихьэкӏащ. Аминат и щӏалэгъуэр зытехуар хыщӏ гъэхэрат. Медицинэм хуеджэну пасэ дыдэуи зыхуишият, и адэр зыщыщ Дагъыстаным и къалащхьэми еджакӏуэ кӏуат. Япэ илъэсищрэ ныкъуэрэкӏэ медучилище къэзуха абдей дэт. Итӏанэ абы сыкъыщӏэкӏри сылэжьа илъэс зытӏукӏэ детский больница, детский травматология больница номер один ӏэджи дэтщ абы. Псоми трамыст туберкулезный лабораторие куэд ӏейм сылэжьа. Махачкала, город Махачкала дыдэ дэтхэм псоми сылэжьахэ апхуэдэурэ. Итӏанэ инфекционный больницэшхуэ дэт, абыи сылэжьа. Абы сикӏри, итӏанэ институт сыщӏыхьа. Апхуэдэу медицинэм и хыхьэкӏэ хэкӏыкӏэхэри къицӏыхуауэ, и щӏэныгъэр хигъэхъуэн мурадкӏэ Махачкала дэт мединститутым илъэсиблкӏэ щеджауэ ди областым къигъэзэжат. Сыкъэкӏуэжри, мыдежым дей Черкесск Ставрополым епхауэ интернатурэм дей секӏуэкӏщ сэ Ставрополым. Итӏанэ Теберда сагъэкӏуа абы. Абы езыхэм я дей сагъэкӏуэнути, си анэм и гъунэгъуу сӏеймкӏэ сыкъыщылъаӏуэм, абы сыкъагъэкӏуэжри, Теберда сагъэкӏуа абы сикӏри. Теберда сылэжьа сабий детский дом больных детей сылэжьа зыкъомрэ. Зэрыхъуар арати, Аминат бын зимыӏэу зи закъуэу къэна бзылъхугъэт. Дунейм пасэу ехыжа и шыпхъу нэхъыщӏэм и бынитӏыр я лъэ тригъэувэн хуей щыхъум, медицинэм зыхуигъэса гумащӏагъэ гущӏэгъуныгъэри хуабжьу сэбэп къыхуэхъужат. Сабийхэр фӏыуэ слъагъу с самого начала и по сей день сэ сабий сыт щыгъуи фӏыуэ солъагъу. Потому что цӏыхур фӏыуэ умылъагъуу зэи медицинэм укӏуэ хъунукъым. Сабийри фӏыуэ плъагъун хуей жьыкӏэ-фэкӏэ, особенно фызыжь лӏыжьхэри фӏыуэ плъагъун хуей. Сытми, лъагъуныгъэра псори зэлъытажар гъащӏэм дей. Лъагъуныгъэ уимыӏэмэ, зыкӏи медицинэм пщӏэн щыӏэкъым. Медицинэм зи гъащӏэр гуэх имыӏэу езыпха Аминат нобэ жьыщхьэ махуэ хъуа анэшхуэщ. И шыпхъум и бынхэр акъыл балигъ куэд щӏащ зэрыхъурэ, къыдэкӏуэтеящ ипӏа сабиищри. Ахэм я нэхъыжь Данэ адыгэ унагъуэ ихьащ, Аминати мэгуфӏэ, нану цӏыкӏуи къахуэхъуащи. Мыдрей нэхъыщӏэ цӏыкӏухэр иджыри еджакӏуэщ. Анэм, анэшхуэм ӏуэху ящӏу хурагъэщӏа тыгъэм тедза псалъэ гуапэхэр гъащӏэ псо и уасэщ. Ар и насыпу мэпсэу, дохутыр ӏэщӏагъэм илъэс пщыкӏузкӏэ хуеджа, абы зыхуиунэтӏам зыхуиша насыпыр и ӏэдэжу. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысейм и махуэм техуэу екӏуэкӏа махуэщӏ зэхыхьэхэм ящыщу Хьэбэзи щыӏащ адыгэ шыгъажэ. Мы ӏуэхугъуэм и нэщэнэ хэӏэтыкӏа хъуащ къэжэгъуэ къэс Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏэ фӏыкӏэ зыгъэӏуа бэдаущ ӏуэхузехьэ адыгэлӏхэм епхауэ зэрыщытар. Апхуэдэт профессор Хъупсырокъуэ Хъызыр, абы и къуэ генерал-лейтенант Хъупсырокъуэ Назир, ди республикэм къыбгъэдэкӏыу Урысей Федерацэм и Федеральнэ Зэӏущӏэм и лӏыкӏуэу щыта Дер Станислав, Социалистическэ Гуащӏэдэкӏым и лӏыхъужь Аргун Абубэчыр сымэ. Абыхэм лъэпкъым хуащӏа ӏуэхугъуэфӏ куэдыр щыгъупща мыхъунымкӏэ хабзэ дахэу хагъэхьащ мыр зэпеуэм. Зэпеуэм хэтыну лъэкӏыныгъэ зиӏэр къэбэрдей лъэпкъышу зэрыщытыр щӏэзыгъэбыдэ тхылъ и ӏэрылъхьэу щытыпхъэт. Илъэс зыбжанэ хъуауэ мы шыгъажэр хуабжьу дахэу зэхашэ. Ар ауэ зэпеуэ закъуэу щымыту ирапхащ адыгэм шым хуащӏ пщӏэмрэ абы хуаӏэ фӏылъагъуныгъэмрэ. Щӏалэхэм шыхэр яузэд лъэпкъым къагъэсэбэпу щыта ӏэпслъэпсхэмкӏэ, езыхэри адыгэ фащэкӏи хуэпащ. Нэр игъэгуфӏэу зэхэтщ шыгъэджэгу, ныпзехьэ, чиипхъуэт зэныкъуэкъуныгъэхэр. Шым дихьэххэр хуабжьу хуэчэфу йокӏуалӏэ мы ӏуэхугъуэм. Езым я плъыкӏэкӏэ къагъэлъагъуэ лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэхэм ящыщ зыр, адыгэшым и дахагъэр. Зэпеуэм хэтар я лъэпкъыпсагъэм хуэфащэ гулъыти хуащӏащ. Ахэр ягъэгуфӏащ саугъэт зэхуэмыдэхэмкӏэ. Къызэгъэпэщакӏуэхэм къабгъэдэкӏыу нобэ студием къедгъэблэгъащ Къэрэшей-Шэрджэс Шу Хасэм и тхьэмадэ Астэжь Амир. Амир, уи пщэдджыжь фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу. Амир, мы зэныкъуэкъуныгъэм, зэпеуэм и къэухьыр дапхуэдэу щыта? Адыгэ Республикэм щыщу зы гуп, шу гуп къедгъэблэгъа, шуджэгум хэтахэ ахэри апхуэдэ къабзэу. Хьэщӏэхэр диӏахэ, Къэбэрдейм къикӏыуи, Адыгэ Республикэм къикӏыуи, Краснодарский край щӏыпӏэми дызэхыхьащхэщ псори. Къэжэгъуэхэр щхьэхуэрэ къапщтэмэ, хэт текӏуахэр, шыхэр дапхуэдэу щыта, тесхэр дауэ къэжа, дауэ зыкъагъэлъэгъуа? Шыхэм нэхъыщхьэу дэ нобэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр адыгэш къабзэращи, нобэ зэманыр зэрыхъуамкӏэ адыгэш къабзэр тхылъыншэу хъукъым. Ар нобэ Рязан и щӏэныгъэ институтым шыгъэхъуным теухуауэ породный паспорт урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, ди республикэм шы зрахьэм, ди адыгэш закъуэращи зиӏэр апхуэдэ паспорт, абы нэхъ дыщӏокъу шыгъажэхэми, адыгэш къабзэу апхуэдэ паспорт зиӏэм тыгъэхэри нэхъ ину догъэув. Абы ипкъ къикӏкӏэ ахэр нэхъ къыхэдгъэща. Къуажэшхэм адыгэш паспорт зимыӏэхэм е нэгъуэщӏ лъы гуэр зыхэпща, урыскӏэ жыпӏэмэ аргуэру англо-кабардинская группа жаӏэ породная. Ахуэдэхэми гулъытэ яхудощӏ, ауэ тӏэкӏу нэхъ мащӏэу. Нэхъ дызыщӏэкъури шыр нэхъ ягъэкъэбзэну, адыгэш нэхъ зэрахуэну ара. Итӏанэ кӏыхьагъ зэхуэмыдэ къэжахэм къинэмыщӏауэ шыгъэджэгу фщӏа, чиипхъуэт, ахэр дэнэ къифха, дауэ а хабзэхэр къэвгъэсэбэпа? Ахэр, а шуджэгухэр ахэр щыӏахэ, тхылъыжьхэр къэтӏэтыжмэ, дэн дей хъыбарыжьхэр, апхуэдэу шыгъэджэгу, шуджэгухэр сыт щыгъуи щыӏахэ. Ахэр къэтӏэтыжри нобэрей гъэпсыкӏыу Тӏэкӏу зыгуэрэ хэтлъхьэжами, зыгуэрэ хэтхами, нобэрей гъэпсыкӏыу къэдгъэсэбэпыжа тыгъэшхуэхэр хуэдгъэфэща абыми, гуп-гупу зэпоуэ шуджэгухэм Адыгэ Республикэм къикӏыу абыми шу гуп къашэри. Ахуэдэ къабзэу къытхэтахэ, дэдейхэри ипэм Тахътомыкъуай къуажэ кӏуэхэри, увыпӏэфӏхэр къахьахэ, тыгъэфӏхэр къахьэри къэкӏуэжа. Мис а шыджэгу ипэм диӏауэ щытар нобэ шыгъажэм къинэгъуэщӏ тӏэтыжыну республикищми Шууей Хасэм иужь дитщ. Къинэмыщӏауи, сурэт теплъэгъуэ, ролик, видеокӏэ гъэпсауэ шым и дахагъэр, ӏэпслъэпсхэр, адыгэ фащэр хэту ар онлайн щӏэплъыкӏыныгъэу щыта, хьэмэ шыгъажэм и деж къыщыгъэлъэгъуат ар? Ар мыр-тӏэ дэ Шу Хасэр проект проектурэ илъэсыр догуэшри-щэ. Ари зы проектхэм ящыщт, видеоконкурс мыхьэнэуэ абы хэтлъхьар. Нобэ, нтӏэ, мис СМИ-м гулъытэ хумыщӏу хъунукъым. Абы ипкъ къикӏкӏэ дыхуейт интернетми, социальнэ сетьхэм адыгэм теухуауэ ипэрей гъэпсыкӏэрами, нобэрей гъэпсыкӏэрами гуапагъэ гуэрэ, дахагъэ гуэрэ трахыну, ягъэлъэгъуэну. А трахахэм тыгъэ хуэдгъэфэща хэт нэхъ сюжетыфӏ хилъхьэмэ, ахуэдэу увыпӏищ дгъэува, япэрей увыпӏэу шы тыгъэу хуэдгъэфэщӏа, етӏуанэрейуэ шхуэ, адыгэ гъэщӏэрэщӏэкӏыу, адыгэ зэпхыкӏыу, и гъэщӏэрэщӏэкӏэри и сытри мис ахуэдэу гъэпсауэ. Итӏанэ ещанэу щӏопщ. Абы къинэгъуэщӏу зы номинацэ дгъэпса, а номинацэм зэреджэр хэт нэхъ шы нэхъыфӏу игъэджэгумэ. Абыми зы тыгъэ, адыгэ къамэ, адыгэ щӏыкӏэу хуэдгъэфэща. А конкурсри республикэу хъуар хэтщ. Апхуэдэ къабзэу увыпӏэхэри къахьа Адыгэ Республикэми, ди деи, Къэбэрдейми апхуэдэу холэжьыхьхэр. Ныбжьыщӏэхэр куэду хэтщ къызэрызгурыӏуамкӏэ мы иужьрей илъэсхэм зэпеуэм и дей. Дауэ къыпщыхъурэ, щӏалэщӏэхэр дауэ къыхэша хъуа ӏуэхугъуэм? Цӏыхум къыхихыфу щытын хуей. ӏейр куэдщ армырами, ауэ фӏы гуэри ебгъэлъагъуу а нобэ зыкъэзыӏэт а школым еджэ щӏалэщӏэ цӏыкӏухэм ар къалъэгъуа зэрыӏуэху гуапэр, зэрыфӏыр, шым епхауэ, хабзэм епхауэ, фащэм епхауэ, зыгуэрэ гуапэу щалъагъукӏэ абдейм хахыфу мэхъури, къыхахахэ, къытхэхьа, абы къинэгъуэщӏ шуджэгум япэ увыпӏэр къэзыхьахэр а щӏалэщӏэ цӏыкӏухэра, а еджапӏэр къамыухауэ иджыри Хьэбэз щыщу Къасей жыӏэу я гупым зыфӏащыжауэ я шу гупым абыхэм япэ увыпӏэр къахьа шуджэгум. Абы къегъэлъагъуэ нобэ щӏэблэм ар зэрыфӏэгъэщӏэгъуэныр, къызэрыхэлэжьыхьыр, къыхэлэжьыхь пэмыщӏу нэхъыжьхэми къатекӏуэжу щӏадза нобэкӏэ. Нтӏэ, мы зэхьэзэхуэм и мыхьэнэ нэхъыщхьэр арауэ плъытэрэ? Ара. Ныбжьыщӏэхэр къыхэшэн, пэж? Ныбжьыщӏэхэр къыхэхьу, гуапагъэ, дахагъэ, щапхъэ гуэр едгъэлъагъуну, ахэми къыхэдгъэхьэну, ахэми иужькӏэ езыхэми щапхъэ ягъэлъэгъуэжыну. Тхьэ уигъэпсэу, Амир, укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Псэу. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдогъэу, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущи, фыкъытпэплъэ. По 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун» 2,96 58. Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Премьера в Кисловодском цирке с 18 июня по 17 июля к столетию Юрия Никулина. Уникальный цирковой спектакль «Клоун». Лучшие артисты и коллективы Российской государственной цирковой компании и Московского цирка Никулина на Цветном бульваре представляют театрализованное шоу о жизни и творчестве любимого клоуна страны. 13-метровая скульптура артиста, на фоне которой разворачивается представление, захватывает дух. Необыкновенные инсталляции, динамичная смена пространственных декораций, огромные видеоэкраны, любимые мелодии из фильмов, разные жанры циркового искусства, представленные заслуженными артистами, обладателями престижных наград, международных конкурсов и фестивалей. Все это создает атмосферу сопричастности к происходящему. На это стоит посмотреть. Онлайн-продажа билетов на сайте Кисловодского цирка. Телефон кассы 2 96 58. Категория 0+. Современная онкология активно развивается. Нам становятся доступны новые методы лечения. Однако ключевым фактором успешного лечения по-прежнему остается выявление заболевания на ранних стадиях. Фонд Академии Российского телевидения объявляет прием работ для участия в 21-м Всероссийском телевизионном конкурсе «ТЭФИ Регион». Условия участия на сайте tefi.ru. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от места нахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Ищхъэрэ Кавказым и республикищым мы гъэм я илъэсищэр ягъэлъапӏэ. Къэрэшей-Шэрджэсри, Къэбэрдей-Балъкъэрри, Адыгейри бейщ я щӏыпӏэ дахэхэмрэ я лъэпкъ хабзэхэмрэкӏэ. Апхуэдэу хьэщӏэ гъэлъэпӏэнри я щэн нэхъыфӏхэм ящыщщ. А псори хъумэным и ӏэмалщ гъуазджэр. Лъэпкъ псо программэм ипкъ иткӏэ мы махуэхэм Черкесск щекӏуэкӏащ Адыгейм щыщ цӏыхубэ ӏэпэӏэсэхэм я гъэлъэгъуэныгъэр. Мы гъэлъэгъуэныгъэм щыӏэ лэжьыгъэ нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщхэр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏа бзылъхугъэ ӏэпэӏэсэщ Абрэдж Гуащэхужь. Абы и хэдыкӏхэм я фӏагъым гу лъатащ къекӏуэлӏахэми. Дышъэидэгъэ зэфэшъхьафхэр къэтщагъэх и зэрэбгъэлъэгъон плъэкӏыщтхэ зэфэшъхьафхэр къэтэгъэлъагъох. Орнаментхэр фэшъхьафэу гобеленхэм захэбгъэуцон плъэкӏыщтхи къэтэгъэлъагъо. Нэбгыриеу мэхъу авторэу къэтщагъэхэм зэкӏэхэми илъэс пчъагъэ ӏоф дырашӏэ дышъэидэм и мастерэу плъытэнхэу щытых. Къыдгурыӏожьыным пае адыгэ сурэтхэм, адыгэ тамыгъэхэм, адыгэ хэдыкӏхэм мэхьанэу яӏагъэ зэрагъэлажьэщтыгъэхэ, смыслэу хыралъхьэщтыгъэхэр джыдэдэм тэ дэгъоу къыдгурыӏохэп джыдэдэм. Ащ пае тиреспубликэ тэдыджи зэфэшъхьаф чӏыпӏэхэм дэлажьэх ащ. Центр народной культурэри дэлажьэ, ассоциацием ар зэхэтщагъэ. Пшъэшъэжъые ныбжьыкӏэхэм зэрагъашӏэ орнаментыр зылӏэужыгъо, сурэтэу илъыр зылӏэужыгъо, мэхьанэу хэплъхьан плъэкӏыщтхи сыдхи зэрагъашӏэх. Сурэтыщӏхэм я ӏэдакъэщӏэкӏыу мы ди пащхьэ итым и дахагъэм гур пӏэпех. Иджыри зэ адыгэм и фащэ цӏэрыӏуэр къагъэлъагъуэ. Апхуэдэуи бзылъхугъэм и щыгъыным кӏэрилъхьэ нэгъуэщӏ пкъыгъуэ зэхуэмыдэхэри ӏэр еӏусауэ умыщӏэу гъэпсащ. Абы яхэтщ Щэрмэт Рузанэ и ӏэрыкӏ зэхуэмыдэхэри. Цӏыхухэр куэд щӏэупщӏэрэ, хуэныкъуэ мис мы лъэпкъ щӏэныгъэм? Ары, непэрэ мафэм диштэу ащ пае шъуашэм тӏэкӏу зэхъокӏыныгъэхэр фэтэшӏы, ытӏанэ къызэрэсӏуагъэм фэдэу тхьакӏумпылъхэр, тамыгъэ цӏыкӏухэр ныбжьыкӏэхэм агу рихьыным пае, зыӏэпищэным пае, ытӏанэ ар апэ нэмкӏэ угу рехьы, ытӏанэ акъылкӏэ унэсы, ай зы древний техникэ, зы ӏэшӏагъэ зэрэщытым упахьэ, узыпещэ, уфай-уфэмыеми угу рихьыт, уфэет пщыгъынэу, упылъынэу, арышъ, къыфэдгъэзэжьыгъ сохранение и развитие ценностей зыфэпӏощтым фэдэ афэдэ афэдэ цель тиӏ ассоциациемкӏэрэ. Арышъ, лъэтэгъэкӏуатэ ижъыхэри, ижъы хэдыкӏыгъэхэри тэшӏых, ар уахътэм диштэу ныбжьыкӏэхэм апае щыгъозэнхэу, хэгъозэнхэу афэдэ ӏэшӏагъэхэри тиӏэх. Арышъ, къыкӏэупчӏэх. Пэжу жыпӏэмэ, мы тлъагъу дэтхэнэ лэжьыгъэми зэману мазэ бжыгъэ трагъэкӏуэдащ. Ар апхуэдэу пэщэщэх ӏуэхугъуэщи, дихьэхыр куэдкъым. Ауэ Адыгейм къраша мы тлъагъу дэтхэнэми уохъуапсэ, нэр тогуфӏэ. ӏэпщӏэлъапщӏэхэм утыкум кърахьар я зэфӏэкӏ закъуэкъым, атӏэ я лъэпкъым и тхыдэр, и щӏэнхабзэр, и гъуазджэр къэзыгъэлъагъуэщ. Абыкӏэ гъунэгъу хэгъуэгухэм щыпсэухэр зохъуажэ. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и министр Агырбэ Зураб и къэпсэлъэныгъэм къызэрыхигъэщамкӏэ, дэ ди щӏыпӏэ ӏэпэӏэсэхэм я лэжьыгъэхэри адрей республикитӏым щагъэлъэгъуэным зыхуагъэхьэзыр. Гъуазджэм и бзэм цӏыхубэхэр зэрешалӏэ. Мы махуэхэм лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я ӏэпщӏэлъапщӏэхэр зэхъуэжащ я зэфӏэкӏхэмкӏэ. Иджы зыхуагъэхьэзыр сентябрым Москва къалэм и деж зэхэтыну зэгъусэ гъэлъэгъуэныгъэшхуэм. Мамхэгъ Беллэ, Кушпэ Маринэ, Мхъцы Артур, Жэгуэтэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Сабийхэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманыр йоужьэрэкӏ. Еджапӏэхэм къызэӏуаха лагерхэм цӏыкӏухэм я нэгу зыщрагъэужь. Малый Зенчук къуажэм а ӏуэхугъуэр къызэрызэрагъэпэщым хэплъащ ди тезых гупыр. Сабийхэр лъэпкъыпсэу, хэкупсэу гъэсэнри еджапӏэм деж зэикӏ ӏэщӏыб ящӏкъым, ар зыгъэпсэхугъуэ зэману щыт пэтми. Ботэщей щыӏэ лагерым и лэжьыгъэр яублэ къэрал гимным щӏэту бэракъыр ӏэтынымкӏэ. Ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр щыму щытщ, къэрал нагъыщэхэм пщӏэ хуащӏ щӏыкӏэу. Сабийхэр щэныкъуэм нэс дыӏыгъщ. Сабийхэм хуабжьу зэрыщыӏэр, гъэсакӏуэхэм зэраӏыгъыр хуабжьу ягу ирохь. Пщэдджыжьым сыхьэтыр бгъум щыщӏэдзауэ, махуэм шэджагъуэ нэужь щым нэс сабийхэр школым щыӏэщ. Сабийхэм я сурэткӏэ, я теплъэкӏэ хуабжьу арэзыхэщ, адэ-анэхэр арэзыхэщ. Махуэм и кӏуэцӏкӏэ сабийхэр тӏэу пщтыру упщэфӏауэ машхэ. Хуабжьу ӏэфӏу, гуапэу зэхэтхэщ. Хуабжьу зэгурыӏуэу лагерым щыӏэхэщ, телефоным хэсхэкъым. Зэгурыӏуэхэу, хуабжьу зэдэтыншхэу махуэр гъэсэныгъэм епхауэ, къагъэсэбэпу, родительхэри арэзыуэ махуэр макӏуэ. Ромашкэм и гъэсэнхэм я зэш зэрытрагъэун ӏэмал куэдкӏэ зэпэщщ лагерыр. Дунейм и щытыкӏэр уэфӏмэ, щӏыбым зэманыр щагъакӏуэ. Гъэсакӏуэхэм абы ехьэлӏауэ джэгукӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр ирагъэцӏыху. Мес мыпхуэдэу жану хэтщ сабийхэр джэгукӏэхэм, къафэхэм, зэпеуэхэм. Пэжу сабийхэм я нэгу зыужьыр куэдым ирапх мыбдеж. Апхуэдэу даул еуэнми увыпӏэ хэха щеубыдри, цӏыкӏухэм я макъ дэӏуэкӏэр жан ящӏ. Гу зэрылъыттэщи, мы ӏуэхугъуэм зыхурагъэсэнуи лъэкӏыныгъэ щаӏэщ лагерым и деж. Езы ныбжьыщӏэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, еджэным къыдэхуахэщи, лагерым куэдым зыщыхурагъасэ, ягу ирихьуи къытхуаӏуатэ, зэрагъащӏэ гъэмахуэ усэ цӏыкӏухэмкӏи къыддогуашэ. Инарэ, мы зыгъэпсэхупӏэ лагерым и деж сыт фагъащӏэр, сыт уигу ирихьыр мыбдеж? Сэ псори сигу ирохь, мыбдеж иджы дыкъагъафэ, иджы ӏэфӏу дагъашхэ, дагъэджэгу, уэрэди жыдагъаӏэ. Уигу къэкӏкъэ телефоным, компьютерым тӏэкӏу убгъэдэсыну мыбы ущыӏэкӏэ? Хьэуэ, сэ лагерым сыщыӏэну нэхъ сигу ирохь. Уи ныбжьэгъухэм дауэ уадэджэгурэ? Иджыуи дадоджэгу, игрушкэ гуэрэхэри къыздыдохьри, доджэгури, дыщӏэс щӏыбми доджэгу топкӏэ. Усэ зэвгъэцӏыхукъэ мыбдей? Зэдгъэцӏыхуа. Сыт хуэдэ уэ пцӏыху усэр? Дыгъэ, дыгъэ, къепс, къепс, дыгъэ нур, къепс, къепс, уи псыр хъушэм ирафыж, уи шыгъу фалъэри яшхыж. Дыгъэ, дыгъэ, къепс, къепс, псыхэр тхуэгъэхуабэ, губгъуэр тхуэгъэдахэ. Къакӏуэ, къакӏуэ, хьэндыркъуакъуэ, къакӏуэ, къакӏуэ, къэкъухакӏуэ, хьэшпрыхьэш а хьэндрэфийр, дэгуэдэӏут егъэфийр. Сабийхэм дадэуэршэрыху шэджагъуашхэм и пӏалъэр къос, къызэрыщӏэкӏамкӏэ, мыбыи дэрэжэгъуэкӏэ пыкъуокӏ цӏыкӏухэр, зэдежьууэ усэ жаӏэурэ шхапӏэм щӏохьэ, ипэкӏэ къызэрытхутепсэлъыхьауэ, узыншагъэмкӏэ сэбэп защӏэу зэхэт шхыныгъуэхэм пэротӏысхьэ. Джэгунымрэ къэжыхьынымрэ зи гурыхьыр къиӏэта щӏалэ цӏыкӏухэмрэ хъыджэбз цӏыкӏухэмрэ шэджагъуашхэр щӏэх дыдэу къызэфӏагъэкӏ. Сыт щыгъуэ зэмани еджакӏуэхэм я зыгъэпсэхугъуэ пӏалъэр епхащ мыпхуэдэ нэгузыужь лагерхэм. Ар сабийм и гурыхьхэмкӏэ зэтегъэпсыхьауэ щытмэ, зыхуейр игъуэту щытмэ, къэтэдж щӏэблэм и гъэсэныгъэм и зэфӏэкӏым и зы лъэныкъуэщи, абыи мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Мамхэгъ Беллэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэр къэсыным иджыри зэманыфӏ иӏэу цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным пыщӏа къулыкъущӏапӏэхэмрэ социальнэ лэжьакӏуэхэмрэ зэгъэхьэзырын щӏадзэ а лъэхъэнэр сабийхэм тыншу къахузэгъэпэща хъун папщӏэ. Еджапӏэхэм щызэхэт лагерхэм ящыщ зыр зэрылажьэм теухуащ ди корреспондент Къардэн Заремэ игъэхьэзыра теплъэгъуэр. Гъэмахуэм и пэщӏэдзэ мазэм еджапӏэхэм я деж дэнэ лъэныкъуи къыщызэӏуах лагерхэр. Ахэр федеральнэ программэхэм я зы ӏыхьэщ. Адыгэ-Хьэблэ пэщӏэдзэ еджапӏэм щызэхэт лагерым мы махуэхэм ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэнхэр щрагъэкӏуэкӏын хущӏыхьащ. Ахэми, мыбдеж цӏыкӏухэм я махуэр зэрызэкӏэлъыкӏуэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми я гугъу къытхуищӏащ лагерым и унафэщӏым. Зэрыфлъагъумкӏэ, ди сабийхэр мащӏэкъым, пщӏы бжыгъэм щхьэдох. Илъэс къэси лагерь диӏэ. Сабийхэр къахуэмыгъэсыжу къокӏуэхэ, ягу ирохь. Сабийхэр социальнэ лъэныкъуэкӏэ къыхыдох, унагъуэ бын куэд зиӏэхэм къахыдош. Ди школым кинозал диӏэщ, абдей кино идогъэплъхэ, мультфильм идогъэплъ. Детская площадка диӏэ, абы дошэри качеляхэм исхэ, мэджэгухэ. Футбольное поле диӏэ, абыи дошэри сабийхэр мэджэгу, соревнование гуэрэхэри иридогъэкӏуэкӏ. Мы тхьэмахуэ къакӏуэм Черкесск тшэну ди мурадщ. Зеленый Зеленый островым де дахэ ӏэджи дэтщи, абы аттракционхэм идгъэсынухэ. Итӏанэ военнэ техникэм едгъэплъыну. Си гугъэмкӏэ абы патриотическэ гъэсэныгъэ ну, къыхахыну, къащхьэпэну. Къулыкъу зэхуэмыдэхэм я ӏэщӏагъэлӏхэри хэту щӏэгъэхуэбжьауэ цӏыкӏухэм я зэманыр зэрагъэнщӏ зым дрихьэлӏат теплъэгъуэхэр щытетх махуэм. Гъэсакӏуэхэм цӏыкӏухэр щӏыбым къыщӏашауэ нэрылъагъу дерс щат. Хабзэхъумэ къулыкъум и ӏэщӏагъэлӏхэм цӏыкӏухэм гурагъаӏуэ гъуэгум шынагъуэншэу ущызекӏуэн зэрыхуей щӏыкӏэхэр. Зэрыфлъагъущи, сабийхэр тыншу гъуэгум щызэрыпрыкӏынымкӏэ нобэ дерс идогъэкӏуэкӏ. Урокыр зэредгъэкӏуэкӏыр джэгу щӏыгъуэм тету. Уеупщӏмэ, сабийхэм тыншу къыбжаӏэж псори плъыжьым укъызэрыувыӏэн хуейр, удзыфэр хэнамэ укӏуэн зэрыхуейр, ахэр псори сабийхэм яцӏыху. Мыпхуэдэ урокхэр хуабжьу къащхьэпэнущ, я адэ-анэхэми къыжраӏэу ирагъэцӏыхун хуей. Шэч къызытомыхьэнур аращи, мыбдеж нобэ джэгукӏэ щӏыкӏэм тетми, цӏыкӏухэм ирагъэцӏыху ирагъащӏэхэр иужькӏэ сэбэп къахуэхъужынущ, сыту жыпӏэмэ, иджырей зэманым маршынэми гъуэгуми пымыщӏа цӏыху дунейм теткъыми. Ахэм къанэмыщӏауэ фӏыуэ ялъагъу ӏуэхугъуэхэр, кинофильм, мультфильм, еплъыным нэмыщӏу, езы цӏыкӏухэри мыбдеж ныбжьэгъу зэхуохъу, абы сабийхэр зэрешалӏэр, егъэгушхуэ, зэхущытыкӏэ дахэхэм хуаущий. Сэ сы второй класс, лагерым уже почти две недели сокӏуэ. Дэ лагерым дагъэджэгу, дагъашхэ. Сальмэрэ сэрэ ныбжьэгъу. Зэхуэхъуар? Зэхуэхъуатэ. Ар схужыӏэт-тӏэ уэ щэ си цӏыкӏу? Сэри лагерым сокӏуэ. Мы гъэм япэу сыкъэкӏуа. Сэ Алинэ и гъусэу второйм классым сокӏуэ, иджы ещанэм сыкӏуэну. Сэ лагерым сыкӏуэну сфӏэфӏ и сыкӏуэну. Мы еджапӏэм щызэхэт зыгъэпсэхупӏэ лагерым къекӏуалӏэ сабий плӏыщӏым зэрынэхьэсым ягу къинэжын, ягу хэзыгъэхъуэн ӏуэхухэмкӏэ зэрыхуагъэпсыным пылъщ егъэджакӏуэ гъэсакӏуэхэр. ГИБДД-м и хабзэхэр зыдрагъэдж дерсыр зэрыгъэпсами къеӏуатэр нэхъыжьхэр цӏыкӏухэм я гъэсэным егугъуу зэрыбгъэдыхьэр. Нобэ пэщӏэдзэ классхэр къызэзынэкӏа мы цӏыкӏухэм я зыгъэпсэхугъуэ лъэхъэнэр гукъинэж ящыхъун папщӏэщ мы ӏуэхугъуэр федеральнэ нэӏэм щӏэтуи къыщӏызэгъэпэщари. Къардэн Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэм и кӏэухыу хъыбар гуфӏэгъуэ къытӏэрыхьащ. Зи япэ лъэбакъуэр зыча Чынар къэфакӏуэ гупыр хэтащ Ессентуки щекӏуэкӏа гъуазджэмкӏэ плъапӏэм хуэкӏуэу 1293 етхуанэ къэралыбэ фестиваль зэпеуэм. Мыбы лъэныкъуэ куэдыр къызэщӏиубыдэт, хуэунэтӏат ныбжьыщӏэхэм я зэчийр къэтӏэщӏыным, хэгъуэгухэр я зэфӏэкӏхэмкӏэ зэхъуэжыным. Ди хэкуэгъухэм мыр я япэрей зэпеуэу щытми ялъэкӏащ зэуэ япэ увыпӏэр къалъэщын икӏи Гран-при нагъыщэ нэхъ лъапӏэ дыдэр зыӏэрагъэхьэн. Чинарым и текӏуэныгъэр гуфӏэгъуэ щыхъуащ дэтхэнэми. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏщ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхихынущ метрищ-тхум нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ икӏэ хуэбэнущ, Жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз нобэ махуэм градус тӏощӏрэ хыкӏэ щыхуэбэнущ, уэшх мащӏэ пщыхьэщхьэм къешхынущ. Жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ икӏэ хуэбэнущ. Жэщым градус пщыкӏубл хуабэу иӏыгъынущ, уэфӏщ. Черкесск и дежи нобэ дыгъэ къепсынущ. Махуэм градус тӏощӏрэ икӏэ хуэбэнущ. Жэщым градус пщыкӏубл хуабэу иӏыгъынущ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2 96 58. Категория 0+.